Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita telah memasuki kajian kita yang ke-11 dalam program Kilatan Ramadan yang mengkaji tafsir surat Yasin karya Syekh Hamami Zadah. Artinya sudah sepertiga pertama kita lalui dalam bulan Ramadan ini dan tinggal 2/3 lagi Ramadan. Pertanyaannya yang perlu kita renungkan adalah apakah di sepertiga pertama bulan Ramadan kita telah baik di dalam ibadah kita? Dan apa yang akan kita persiapkan untuk menyongsong 2/3 berikutnya. Ini saya kira perlu kita renungkan agar kita sukses di dalam Ramadan ini menjadi la'alakum tattaqun. Oleh karena itu sebelum kita mulai, kita lanjutkan kajian kita, mari kita berdoa semoga Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang baik bagi kita, yang menjadikan diri kita tatakun, menjadi orang-orang yang bertakwa, menjadi orang-orang yang berkesadaran, menjadi para perindu dan pecinta Allah Subhanahu wa taala, dan kita diberkahi, dilimpahi dengan ilmu yang manfaat. Ala hadhihi niyah bisiril Fatihah. Kita telah sampai kepada ayat 48. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kemarin ceritanya adalah orang-orang kafir Makkah itu orang-orang kafir Makkah itu diperintahkan oleh Rasul dan diberitahu oleh para orang mukmin untuk apa? Untuk memberikan sebagian, menginfakkan sebagian harta yang dia cintai untuk bagi orang-orang yang miskin dan orang-orang fakir. Ternyata mereka tidak mau, ya. Mereka tidak mau, Allah saja tidak ngasih, bagaimana kita mau ngasih? Kita kan sama dengan Allah. Mungkin jawabannya kira-kira gitu. Mendengar itu, in antum illa fi dhalalin mubin. Orang mukmin mengatakan in antum illa fi dhalalin mubin. Sungguh kamu dalam kesesatan yang nyata. Besok di yaumil qiyamah akan mendapatkan azab. Ya, kemudian engkau akan dibangkitkan besok yaumil qiyamah dan akan mendapatkan azab. Maka mendengar itu faqala. Mongko jawabi, mongko ngucap sapa al-kufar wong kafir fi jawabil mukminina ing dalem jawab wong mukmin. Wa yaquluna lan ngucap sapa kufar mata iku ing dalem kapan. Hadzal wa'du ta ikilah janji ing kuntum lamun ana sira kabeh shadiqina iku bener kabeh fi ma tegese ing dalem perkara kultum kamu ucap sira kabeh min umuril akhirati saking perkara akhirat wal adzabilan siksa. Mendengar itu orang-orang kafir mengatakan, ya, kapan janji hari bangkit, kapan azab itu terjadi jika engkau adalah orang-orang yang benar. Mendengar itu qala. Nah, dalam ayat ini faqala nuli ngendika sinten Allah taala mujiban halin jawab lahum maring nas lahum maring kufar mintor fil mukminina saking arae wong mukmin mayang duruna ora nunggu sapa kufar sapa nas al illa sehatan kejaba ing satu teriakan wahidatan kang siji tahudu kang ngalap apa sehah hum ing nas hum ing kufar wa hum ale utawi nas atau kufar ya hisimuna iku padha padu sapa kufar sapa nas. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas Imam Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma al muradu ta kang den karepake minos sehati saking sehah anafatu itu tiupan al ula kang pertama ya hisimuna tegese padha padu sapa nas fi umuri dunya ing dalem urusan donya minal bai saking tuku mengi sang atol wasyira ilan tuku wa yatakalamuna lan gunuman sapa nas fil aswaqi ing dalem pasar wal majalis lan ing dalem tempat pertemuan wa qara lan ngendi lan qara mau sapa hamzah bisukunil kha'i kelawan sukune ha wa takhfifis soti lan entenge sot artinya yahsimun ayah libu tegese ngalahake sapa ba'dhum sebagian nas ba'dhun ing sebagian lene bil husumati kelawan perdebatan wa qur'an ngucap lan maos sapa al akharuna kang liyane kang weneh bitasdidi soti kelawan tasdidi sot ay hisimuna tegese ya hisimuna waru ya ran den critakake ana nabi satemen Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam kala ngendika sinten Kanjeng Nabi latakuman yakti jumeneng temenan apa saatu dina kiamat waqad nasyara lan teman-teman gelar sapa rajulani dua laki-laki saubahuma ing dua pakaiane rajulani fayataba yaani mongko
dol tinuku sapa rajulani hu ing saub walai yatwiyani lan orang lempit sapa rajulani hu ing saub baliyamutuna balik mati sapa rajul mati sapa nas faj'atan hale kaget wala takumanna yang lan yakti jumeneng temenan apa asaatu dina kiamat. Lala sawab bukan yas'a ya. Kalau yas'a itu kan berusaha. Ini yasqa mungkin ya. Ngombeni sapa rajul masyatahu piaraane utawa raja kayane rajul wala yarfaulan orang ngangkat sapa rajul qadamaihi ing dua delamaane dua kakine rajul wa takumana ya yakti jumeneng temenan apa satu dina kiamat wa rajul lan utahe wong lanang yarfau ngangkat sapa rajul al mizana ing timbana wala yahfidu lan yafadu lan orang ngedunake sapa rajul hu ing mizan. Jadi mendengar itu Allah mengatakan ya dari orang-orang mukmin ini ya, orang-orang menjawabi orang-orang kafir tadi. Mayang duruna ila syahatan. Tidak, mereka hanya menunggu satu teriakan. Ya, satu teriakan yang akan membuat mereka, yang akan membinasakan mereka ketika mereka sedang bertengkar. Jadi menurut Ibnu Abbas yang dimaksud dengan syahah itu mereka hanya menunggu satu tiupan sangkakala. Orang-orang yang tidak percaya kepada hari akhir ini tinggal hanya menunggu satu tiupan sangkakala, yaitu ketika mereka sedang berdebat urusan dunia, sedang melakukan jual beli, sedang berbicara di pasar atau di berbagai pertemuan. Nah ini dalam bacaan ini ada dua bacaan. Ada menurut Imam Hamzah itu adalah yahsimun ya, tetapi menurut yang lain yahisimun. Jadi boleh membaca dua wahum yahisimun, boleh wahum yahsimun. Kalau yahsimun berarti mengikuti Imam Hamzah. Waruya ini diceritakan bahwa kiamat itu akan datang. Itu saking cepatnya. Jadi ada dua orang sedang memampang dagangan mereka, memampang jualan pakaian mereka. Mereka berjualan, terus kemudian jual beli, kemudian belum sempat dia melipat pakaiannya sudah mati fujatan. Jadi dengan kaget ya matinya dengan. Begitu juga ada orang yang sedang makan, sedang menaruh makanannya di mulutnya, tiba-tiba kok kiamat datang, langsung mati. Jadi tidak sempat untuk memakannya. Begitu juga ada orang sedang ngasih minum piaraannya, ya belum sempat dia melangkah, dia sudah mati. Begitu juga ada orang yang sedang menimbang, belum sempat meletakkan timbangannya, dia sudah mati. Karena saking cepatnya, ketika sudah ditiup sangkakala maka tidak menunggu lama. Ya, tidak menunggu lama. Dalam hitungan detik ini kalau seperti itu ya. Ya, di hitungan detik orang akan meninggal. Fala yastati'una mongko ora kuwasa sapa nas tausiatan ing weni wasiat layak diruna tegese ora kuwasa sapa nas alal iso ing atase wasiat wala ila ahli lan ora ing atase marang keluargane nas yarjiuna bali sapa nas ayang kolibuna tegese bali sapa nas yakni ngersakaken sinten Allah ida aqoma nalikane jumeneng apa kiamat wala yak diruna lan ora layak diruna mongko ora kuwasa sapa nas syai'an ing suci-suci minal isya'i sangking memberikan wasiat waruju ilan bali wala yamlikuna lan ora miliki sapa nas syai'an ing suci-suci. Jadi ketika kiamat sudah terjadi, ketika tiupan sangkakala sudah ditiup oleh malaikat Israfil, maka la yastati'una tausiyatan. Mereka tidak mampu membuat suatu wasiat dan mereka juga tidak dapat kembali kepada keluarganya saking cepatnya. Jadi tidak bisa persiapan. Wa nufiha fis suri fa idahum minal jdati ila rabbihim yangsilun. Wa nufiha lanten tiup apa fis suri
sangkakala faidahum nalikane mongko nalikane utawi nas minal ajdati saking kubur wahia utawi nafkhah an-nafkhatu itu tiupan al-akhiratu kang terakhir wahia utawi nafkhatul ba'si iku tiupan kebangkitan. Wa baina nafkhataini lan di antara dua tiupan arbauna lan iku di antara dua tiupan arbauna utawi 40 apane sanatan taune. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat al ajdasu utawi ajdas jam'u jadsin iku jamae lafal jadsin wahia utawi ajdas al kuburu iku kubur ila rabbihim marang pangerane nas yang siluna padha metu kabeh sapa nas ya rujuna tegese metu sapa nas minal kuburi sanging kubur ihyaan hale urip wakilalan den ucapake lil waladi keduwe anak nasla fulanin ing keturunane fulan kharaja tegese metu sapa walad min sulbi saking iko wis kasih fulan. Ya sampai sini. Dan ketika sangkakala ditiuplah ya sangkakala, maka seketika itu mereka keluar dari kuburnya dalam keadaan hidup menuju Tuhannya. Jadi ketika nanti sudah kiamat sudah datang, terus kemudian sudah mati semua, maka ditiup lagi dengan tiupan kedua, maka mereka akan dibangkitkan lagi, akan keluar lagi dari kubur-kubur mereka. Di sini disebut yang silun. Yang silun itu keluar, ya. Keluar itu karena apa? Dari kata al-walad, ya. Al-walad itu naslu fulanin. Jadi yang silun itu kan dari kata naslun gitu ya. Jadi apa? Keluarnya dari ego wekas. Al-waladu naslu fulanin. Seseorang anak itu keluar dari seseorang, laki-laki atau seseorang. Itu maksudnya min sulbihi. Wahtalafa lan berbeda pendapat. Sapa al-mufassiruna wong ahli tafsir fi adati nafhil suri ing dalem hitungane tiupane sangkakala kolang ngendika sapa badum sebagian mufassirun yunfahu den tiup apa sur salah samaratin kelawan telung ambalan salah samaratin kelawan telung ambalan nafhotal faz'i yaiku tiupan kaget wa nafhotal soki lan tiupan klenger atau mati wa nafhotal qiyami lan tiupan bangkit ya. Dalam tiupan ini tiupan malaikat Israfil itu nanti itu berapa kali? Ini banyak para mufasir berbeda pendapat di dalam jumlahnya. Ada yang mengatakan pendapat pertama 3 kali. Yang pertama adalah tiupan yang mengagetkan. Yang kedua, tiupan yang membinasakan atau membuat mati, membuat soki, ya. Terus kemudian yang ketiga adalah tiupan dibangkitkan dari kubur. Wa qala lan ngendika sapa ba'dum sebagian ulama yunfahu den tiup apa sur marrotaini kelawan 2 ambalan. Nafhun yaiku tiupan lisoki kedue atau marang mati ya klenger wa nafhun lan satu tiupan lil qiyami kanggo bangkit dari kubur. Daliluhum utai dalile mufassirun hadis Abi Hurairah ta iku hadis Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu kala ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma utawi mongso penal nafota ini ing dalem antarane 2 tiupan arbauna iku 40. Faqala mongko ngendika sapa syarahul hadisi wong kang nyarai hadis lam ya'lam orang ngerti sapa lam yu'lam ora den ngerteni apa arbauna 40 yauman apane dinane au sanatan utawa taune
Fadalilu man mongko utahe dalile wong kala kang ngucap sapa man asuru utawi sangkakala yunfahu iku den tiup apa sur salah samaraten kelawan telung ambalan kalu iku dawuh Allah taala wa yauma yunfahu fis suri fa faji'a ma fis samawati wa ma fil ardi al ayah wa nufiha lan den tiup apa sur apa fisuri sangkakala fasaika mongko dadi mati sapa man wong fis samawati ing dalem langit wa man lan wong fil ardi ing dalem bumi suman nufiha nuli den tiup apa sur fihi sur ukhra kang wene faidahum mongko nalikane utawi nas kiamun iku jumeneng yang duru nahale nunggu sapa nas amal qaulu anapun utawi dawuh al awalu kang pertama fa asahu mongko iku luwih bener liana nafota soki sak temene tiupan klenger utawa tiupan mati wal fazailan kaget wahidun iku siji wa dalihulum lan utai dalile mufassirun hadis Abi Sa'id iku hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu annahu sak temene Al-Khudri kolang ngendika sapa Al-Khudri kolang ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa anamu hale kepriye anaimu hale kepriye nikmati sapa ingsun wasaibu suri lan utai kang duweni sangkakala qad iltaqoma iku teman-teman wis ngemut apa sahibus sur asura ing sangkakala wadian hale nyelehake sapa wadian hale nyelehake famahu ing cangkeme sahibus sur mulute sahibus sur wahana lan dingklokake sapa sahibus sur jabhatahu ing bathuke sahibus sur yang tadiru hale nunggu sapa sahibus sur mata yuk marus ing dalem semangsane den perintah sapa sahibus sur binafi kelawan meniup faqalu mongko takon sapa sahabat ya Rasulullah sif nyifatono panjenengan lana marang kita asura ing sangkakala faqala mongko jawab sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza nufiha nalikane den tiup apa fisuri sangkakala tazal jajalat mongko dadi goncang apa al-ardu bumi min haibati saking kagete sur watakun lan ana apa al-ardul kalihni iku kaya dene kapas al-manfusi kang den tiup wa tasiru lan lumaku apa al-ardul kal hawai kaya dene angin wa taghla lan dadi panas apa al-biharu pira-pira lautan wa takun lan ana apa al-bihron bahron Bahron iku laut wahidan kang siji wa ba'da dalika lan sabadane mengkono-mengkono mau takunu sabadane bahron wahid takunu ana apa maun banyu apa bahar apa bihar ma'an iku air hamian kang umub wa ma'ul bihari lan utawi banyu laut segara tanfudu iku langsung apa maul bahri ilal ardi maring bumi hatta lam tapko sehingga ora tetep ala wajil ardi ing atase permukaan bumi apa maun banyu wa mar'atun lan utawi wong wadon murdiatun kang nyusoni zalat iku lingsir ilang apa waladuha anake mar'ah an yadiha saking tangane mar'ah wa amro'atun lan wong wadon hamilatun kang hamil waduat nyelehake waduat iku nglahirake sapa imro'ah hamlaha ing kandungane imro'ah min khaufi dalikal yaumi krana saking wedine mengkono-mengkono dina wa nasulan utahi menungso takunu ana sapa nas sakronan iku mabuk bingung min haibatihi saking kagete yaum wal atfalu lan utawi wong bocah cilik takunus ana sapa atfal syaiban iku dadi beruban wa kullu makhluki lan utai setiap makhluk halikun iku rusak atau mati binasa ila hamlatal arsy kejaba kang duweni
kanggo ares wa Jibril lan Jibril wa Mikail lan Mikail wa Israfil lan Israfil wa Israil lan Israil fa inau mongko satemene hamlatal arsy wa Jibril wa Mikail wa Israfil la yamutuna iku mati sapa hamlatal arsy wa Jibril wa Mikail wa Israfil summa ya'muru nuli perintah sinten Allah Gusti Allah Israil ing malaikat Israil ayak bido ing yento mencabut sapa Israil arwaha haulai ing ruh-ruhe hamlatal arsy wa Jibril wa Mikail wayak bidu nuli mencabut sapa Israil arwahum ing arwahe hamlatal arsy Jibril Mikail wa Israfil wa Israil wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat ya ciu tumeka apal hitabu perintah minallahi saking Gusti Allah taala fal yamut mongko mati sapa hamlatul arsy kanggo arsy fayamutuna mongko mati sapa para malaikat biidznillah kelawan idine Allah taala fa baqiya mongko tetep apa arsy muallaqon iku tergantung fil hawai ing dalem awang-awang tumaya ciunuli tumeka apal hitabu perintah ila Jibril marang Jibril malang Jibril wa Mikail lan Mikail wa Israfil lan Israfil wa Israil lan Israil mutu mati sira kabeh faya mutu namangka padha mati sapa malaikat biidznillah kelawan idine Gusti Allah. Nah, sampai sini dulu kan panjang banget. Jadi pendapat lain bahwa yang dimaksud dengan tiupan itu berapa kali? Itu 2 kali. Yang pertama adalah tiupan lisokki atau membuat binasa, membuat mati. Yang kedua adalah tiupan yang membangkitkan orang dari kuburnya. Ini sebagaimana hadis Abi Hurairah. Jadi Abu Hurairah itu pernah berkata bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu mengatakan bersabda, "Ma baina nafataini arba'una." Masa di antara 2 tiupan itu adalah 40. Berarti kan cuma ada 2 tiupan dalam hadis ini. Nah, yang mensyarahi hadis ini tidak diketahui apakah kemudian 40 itu 40 tahun apa 40 hari. Ya. Fadalilu man qala surya fausalan. Adapun dalil orang yang mengatakan bahwa nanti ditiup 3 kali itu adalah dalilnya Allah. Wa qauluhu ta'ala wa yauma yunfahu fis suri fa fazi'a ma fis samawati wa ma fil ardi. Nah, tadi belum saya maknani ya. Wa yauma yunfahu lan ing dalem dina den tiup apa fis suri. Sangka kala fa fazi'a mengko kaget sapa man wong fis samawati ing dalem langit wong ing dalem laut wa man lan wong fil ardi ing dalem bumi. Wa nufiya fis suri fa sa'iqa. Dan kemudian ditiup lagi fis suri fa sa'iqa ma fis samawati wa ma fil ard. Ketika ditiup lagi mereka kemudian mati. Sumanu fiha fihi ukhra. Kemudian ditiup lagi pada tiupan yang lain faidahum qiyamu yang turun. Maka mereka menjadi bangkit ya dan menuju yaumul mahsyar. Adapun pendapat awal, jadi pendapat yang pertama itu yang benar ya. Karena apa? Pendapat pertama tadi yang benar karena nafkhatu so'ki wal faz'i itu 1. Jadi nafkhatul so'ki wal faz'i itu 1. Jadi hanya 2 tiupan. Itu sebagaimana hadisnya Abi Sa'id Al-Khudri, Rasulullah mengatakan, bagaimana mungkin kita itu enak-enakan sedangkan yang memiliki atau yang bertugas untuk meniup sangkakala itu sudah meletakkan sangkakalanya di mulutnya ya. Dan kemudian dia sudah menundukkan kepalanya itu ya. Jadi kalau orang mau niup itu kan nunduk dulu itu ya. Nah, terus kemudian nyantiru matanya sehingga dia malaikat petugas untuk meniup ini menunggu kapan diperintahkan untuk meniup. Kemudian para sahabat mengatakan, "Ya Rasul, tolong disifati apa yang disebut dengan sur itu. Sangkakala itu apa?" Jadi bagaimana kemudian terjadinya gitu ya. Kemudian Rasulullah mengatakan ketika sangkakala ini ditiup maka bumi akan goncang. Ya, bumi akan kaget, goncang dan sebagai
seperti ya, bumi itu seperti kapas yang ditiup. Jadi tiup itu kan nggak beraturan. Dan dia akan ngangkat ke atas ya. Tasirul hawa. Dia terombang-ambing gitu ya. Dan kemudian tahlal bihar, laut itu jadi panas gitu ya. Jadi panas sehingga kalau tsunami itu kan naik ke atas ya. Sehingga jadi tidak ada pemisah antara satu laut dengan yang lain. Karena saking tingginya air laut sehingga jadi menyatu. Maka ketika itu air laut jadi panas dan tanfudu ilal ard, terjadilah tsunami langsung kepada daratan. Ini berarti dia terjadi tsunami sehingga yang tersisa hanyalah air. Jadi semuanya diratakan dengan air ya, karena ada tsunami tadi. Dan orang yang menyusui dia akan kehilangan anaknya saking kagetnya. Orang yang hamil dia akan tiba-tiba melahirkan, keguguran ya. Karena apa? Karena takut pada hari tersebut. Saking takutnya orang bisa melahirkan atau keguguran. Dan kemudian orang-orang itu pada bingung saking kagetnya. Bahkan anak-anak kecil itu tiba-tiba muncul ubannya. Dan setiap makhluk itu akan mati kecuali yang membawa ares, Jibril, Mikail, wa Israfil dan Israel. Mereka tidak mati sehingga Allah memerintahkan Israel untuk mencabut arwah mereka. Dan ketika dicabut maka kemudian malaikat Israel mencabut arwah mereka dan mereka meninggal dunia. Tetapi dalam satu riwayat tidak menyuruh malaikat Israel, tetapi Allah berkata, Allah berfirman untuk mereka mati gitu. Ya, maka mereka mati semuanya biiznillah. Fabagialasi mu'allakon, jadi tinggal arsnya itu yang tergantung fil hawa ini lah kalau di sini kan fil wa. Kemudian Allah menyuruh kepada Jibril, Mikail, Israfil, Israel, matilah. Maka kemudian mati. Ini yang satu riwayat yang lain ya. Kalau tadi kan menyuruh Israel, kalau yang kedua kan diperintahkan Allah untuk mati, maka mereka mati. Maka tidak ada yang tersisa. Fama bak ya mongko ora fama bako mongko ora tetep bakia fama bakia mongko ora tetep alal ardi ing atase bumi wal ardi lan wasamawati lan langit sapa ahadun wong suci ghairallahi ing saliyane Gusti Allah taala kama kala kaya oleh ngendika sinten Allah taala kullu man utai setiap wong alaiha ing atase ardun wasamawat fan itu meninggal, rusak, mati, wayab kolan tetap apa wajhu rabbika Zate pengendane Radul Jalali kang duweni keagungan wali keromilan kemuliaan. Ya, jadi setelah itu tidak ada yang tersisa tidak ada yang hidup di dunia maupun di langit ya, di bumi maupun di langit tidak ada yang hidup kecuali Allah. Sebagaimana ayat kuluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sumayakulu nuli ngendika sinten Allah taala salam samaratin kelawan telung ambalan liman iku kedhe sapa al mulku ta kerajaan al yauma ing dalem dina iki fala yajibu mongko ora ana jawabi sapa atun suci-wici fayakulu mongko jawabi sinten Allah Gusti Allah taala mujiban hale jawabi li nafsi marang awak dhewe Allah lillahi iku kedhe Allah al wahid kang Esa al-Qahari kang perkasa sumayakulu. Nah, setelah semuanya mati, Allah bertanya 3 kali. Kerajaan ini milik siapa pada hari ini? Tidak ada yang jawab ya, karena semuanya meninggal dunia. Semuanya mati. Maka kemudian Allah menjawab dirinya sendiri. Lillahil wahidil qahar. Milik Allah, zat yang esa dan yang maha perkasa. Sumayakulu nuli ngendika sinten Allah Gusti Allah taala ana utai ingsun malikul muluki iku rajane pira-pira kerajaan aina iku ing dalem ndi al muluku tawi pira-pira kerajaan pira-pira raja wa aina lan iku ing dalem ndi al
jabaruna wong-wong kang perkasa kabeh wal mutakabbiruna wong kang sombong kabeh wa ana lan ndi alladzina utai wong akeh yakulna kang mangan sapa alladzina rizki ingsun wayak buduna lan nyembah sapa alladzina ghairi ing saliyane ingsun fabaki mongko tetep apa adunya dunya kholiyatan hale sepi mikdaru arba'ina kelawan umpamane kira-kirane 40 apane sanatan taun ini. Summa ya, ini sampai sini. Kemudian setelah seperti itu, setelah Allah menjawabi dirinya sendiri, kemudian Allah mengatakan, Ana Malikul Muluk, aku adalah rajanya raja. Di mana para raja? Di mana orang-orang yang merasa perkasa, di mana orang-orang yang sombong, di mana orang-orang yang makan rizkiku, sedangkan mereka menyembah selainku. Ya, dan setelah itu kira-kira sekitar 40 tahun kejadian itu seperti itu. Dalam artian tidak ada aktivitas tidak ada orang hidup di dalam dunia tersebut yang telah terjadi kiamat tersebut. Subhanallaha nulis atamani Gusti Allah idza arada nalikane ngersakaken sinten Gusti ayuh ya ing yen tong uripaken sinten Gusti Allah al khalqa ing makhluk khalaqa monggo nyiptakaken sinten Allah Gusti Allah bahron ing segara tahtal arsy ing dalem sangisore arsy mauhu tawi banyune arsy kamanir rajuli kaya dene manine utawa spermane wong lanang wa ismu dalikal bahri lan utahe arane mengkono-mengkono segara bahrul hayati iku segarane kehidupan wa yumtiru lan ngudani apa bahar mindalikal bahari sangking mengkono-mengkono wa yumtiru lan ngudani membuat hujan ya mindalikal bahri sangking mengkono-mengkono apa bahar mindalikal bahri sing mengkono-mengkono bahar alat dunya ing atase dunya arba'ina ing 40 apan yauman dinane wa ba'da dalika monggo sabatene mengkono-mengkono tan butuh tukul apa aja tuman jasad-jasate wong fil ardi ing dalam bumi kana batil baqilai kaya dene tumbuhane kacang firobi ing dalam mangsa labuh. Dan setelah 40 tahun itu kemudian Allah ingin menghidupkan para makhluk. Kemudian Allah menciptakan laut ya di bawah arsy. Di mana laut tersebut airnya itu seperti mani rojuli. Jadi seperti spermanya orang laki-laki. Ya, dalam artian ini kental ya, sehingga nanti dia menghujani ya laut ini turun ke bumi airnya ya sehingga selama 40 hari maka setelah itu mereka orang-orang yang mati kita termasuk kita semuanya yang mati itu akan bangkit akan tumbuh ya ini bahasanya tumbuh ya tumbuh sebagaimana kacang dalam musim penghujan jadi cepat itu ya ini jadi nanti Allah akan menciptakan laut ini ya laut di bawah arsy di mana airnya ini air kehidupan ya air yang bisa menyebabkan hidup lah sperma itu kan bisa membuahi sel telur nah, ini artinya kan juga maul hayat ya air yang bisa menjadikan hidup sehingga nanti terjadi pembuahan jadi manusia. Nah, ini begitu juga besok di hari kiamat. Faqala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qulu a'dha'il mahluki utawi setiap anggotane makhluk yakunu iku ana apa kullu a'dha romi maniku remuk ila salasa idzamin kejaba telung balung fatan butu mongko tumbuh apa al-ajdasu apa al-ajsadu pira-pira jasad ala dalikal idomi atase mengkono-mengkono
balung. Faida tamat mongko nalikane sempurna apa al-ajsadu pira-pira jasad biidnillahi kelawan idine Allah taala yuhyi mongko menghidupkan sinten Allah taala qabla kulli mahlubin ing dalem sadurunge setiap makhluk Israfila menghidupkan ing Israfil. Sumaya muru nuli perintah sinten Allah taala ilahi marang Israfil ayan fukha yen to meniup sapa Israfil fisuri ing dalem ing dalem sangkakala nafkhotan kelawan nafkhotal ba'si kelawan tiupan kebangkitan fayan fuhu nuli niup sapa Israfil fisuri ing dalem sangkakala fayakulu mongko dawuh sinten Allah inda dalikan nalikane mengkono-mengkono yang fuhu fisur ya ayatuhal idomi he balung nakhirati kang remuk wal juludu lan kulit al baliyatu kang wis bosok kumu jumeneng sira kabeh lil hisabi kanggo den hisab fayar fauna nuli ngangkat sapa makhluk ru'usahum ing sira-sira makhluk kal mustaiqodhi kaya dene wong kang lilir anin naumi saking turu. Faqalu nuli ngucap sapa makhluk ya wailana duh getun temenang al ayata. Ini nanti ayat selanjutnya ya. Mereka mengucap faqalu ya wailana al ayata nerusno sira ing ayat. Jadi setelah kemudian turun hujan tadi selama 40 hari tadi orang-orang seluruh makhluk yang mati dia akan dibangkitkan akan tumbuh sebagaimana tumbuhnya kacang pada musim penghujan. Kemudian Rasulullah mengatakan setiap anggota tubuh makhluk itu hancur kecuali 3 tulang. Nah, ini saya kurang tahu ini 3 tulang itu apa saja. Kemudian maka jasad orang itu akan tumbuh dari 3 tulang tersebut. Maka ketika sudah sempurna jasadnya, sudah menjadi seperti orang, biidznillah, maka kemudian Allah menghidupkan Israfil sebelum menghidupkan seluruh makhluk tadi. Kemudian Allah menyuruh Israfil untuk meniupkan sangkakala agar terjadi kebangkitan. Maka malaikat Israfil meniupkannya sehingga pada waktu itu kemudian bangkit gitu ya. Jadi Allah mengatakan ya ayyuhal idhamu tulang yang telah remuk dan juga kulit yang telah membusuk bangkitlah untuk dihisab. Maka ketika itu mereka pada kita semuanya orang-orang yang telah mati itu mengangkat tubuh mereka, mengangkat kepala mereka sebagaimana orang yang ngelilir ya, orang yang terbangun dari tidurnya. Kemudian mereka mengatakan ya wailana sebagaimana ayat yang nanti akan selanjutnya. Qalu ya wailana membahasana bimarqatina. Nanti kan seperti itu. Hadza mawatur rahman wa sadaqal mursalun. Wa fi riwayatin lan ing dalam disebut ing dalam siji riwayat anallaha sak temene Gusti Allah taala ya do iku nyelahaken sinten Allah taala arwahal malaikati ing ruh-ruhe malaikat fi awali sakbin ing dalem awale lobang bolongan fisuri ing dalem sangkakala wa arwahal anbiya lan ruhe para nabi fi sakbi ing dalem lobang asani kang kaping 2 wa arwahal auliya lan ruh-ruhe wali wa sholihin lan wong kang saleh fi sakbi ing dalem lobang asalisi kang kaping 3 wa arwahal mukminin lan ruh-ruhe wong mukmin wa syuhada'i lan ruh-ruhe wong syuhada fi sakbi ing dalem lobang arabi kang kaping 4 wa arwahal jini lan nyelehake ing ruhe jin fi sakbi ing dalem lobang al-khamisi kang kaping 5 wa arwah syayatini lan ruh-ruhe setan fi sakbi ing dalem lobang asatisi kang kaping 6 wa arwahal kufari lan ruh-ruhe wong kafir suwasairul hayawanati lan sekabehane pira-pira kewan fi sakbi ing dalem lobang asabi kang kaping 7 li'anna nabiya karena satemene Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam idza suila nalikane den takoni sinten Kanjeng Nabi anisuri tentang sangkakala kala mongko jawab sinten Kanjeng Nabi huwa utai sur
utai trompet, kornun itu sungu. Tuluhu utawi dawane korn masyiratu sab'ina alafi sanatin iku perjalanan 70.000 tahun. Wa fi lan iku ing dalem sur korn sab'atu sakbin utawi pitung lobang min sakbin saking lobang ila sakbin marang lobang yang lain masyiratu alafi sanatin utawi lumaku 1000 tahun. Jadi nanti ya dalam sebuah riwayat sesungguhnya Allah nanti akan menaruh roh-rohnya para malaikat di lubang pertama. Roh-rohnya para nabi di lubang kedua. Jadi sangkakala ini besar sekali ya. Ada lubang, ada lubang lah ya. Asakbi itu lubang atau bolongan kalau bahasa Jawa ini. Itu kemudian yang ketiga itu adalah lubang ketiga itu para wali dan para orang-orang soleh. Lubang keempat itu para mukminin, roh-rohnya orang mukmin dan syuhada, orang yang mati syahid. Yang keempat itu adalah roh-rohnya para jin, dan yang kelima adalah roh-rohnya para setan, dan yang keenam adalah yang kelima adalah rohnya para jin. Kemudian yang keenam itu roh-rohnya para setan, dan roh-rohnya para kafir dan juga hewan itu di lubang yang ketujuh. Karena apa? Rasulullah SAW pernah ditanya tentang sangkakala tersebut. Rasul menjawab, huwa kornun. Dia itu seperti sangkakala, seperti sungu, seperti tanduk ya, tanduk sapi itu ya. Itu panjangnya kalau berjalan itu 70.000 tahun ya, dan di dalamnya ada tujuh lubang ya. Antara satu lubang ke lubang yang lain itu perjalanan 1000 tahun. Wa fi riwayatin lan kesebut yang dalam sebuah riwayat bi'adati kuli ruhin kelawan hitungane setiap roh fihi ing dalem kul sakbun utawi bolongan. Dalam sebuah riwayat itu tidak 7 lubang, tetapi itu sejumlah lubangnya itu ya sejumlah roh yang ada. Rohnya manusia, rohnya malaikat. Ya ini semua sejumlah itu. Sumaya murunuli perintah sinten Allah Gusti Allah Taala Israfil ing Israfil ayan fuha yen taun meniup sapa Israfil fisuri ing dalem sangkakala nafotal ba'si ing tiupan kebangkitan fayan fuhu nuli meniup sapa Israfil fisuri ing dalem sangkakala faya ruju mongko metu apa jamiul arwahi sekabehane pira-pira roh min ajna sil mahluki saking setiap jenis makhluk suri saking sangkakala faya ruju mongko metu apa arwahul mukminina roh-rohe wong mukmin kadoi isiroji kaya dene cahayane lampu, wa arwahul kufari lan ruh-ruhe wong kafir wal munafikin lan wong munafik mislu kohi iku kaya umpamane nanah wuk sumayunati nuli undang-undang sinten Allah Gusti Allah wa yakulan dawuh sinten Allah wa izatu demi keagungan ingsun wa jalilan keluhuran ingsun ana utai ingsun Allah iku Allah Rabbul Alamin kang nguasani alam kabeh la kholana yakti ing mlebuaken temenan sapa ingsun kula ruhin ing setiap roh ila qalibi marang awake roh marang badane roh alladzi kana kang ana apa alladzi fihi ing dalem roh fitari dalam qalib fitari dunya ing dalem waktu donya ing dalem daerah donya waktu ketika di dunia hatta layat hulu sehingga orang mlebu apa roh ila khairi qalibi kejaba ing dalem badane roh payah ruju mongko metu apa jasadul khalaiki jasate para makhluk minal ardi
sangking bumi kamilan hale sempurna tamantur sempurna matruhan hale den matruhan itu den lemparkan den amprahake jadi hayan hale urip matruhan itu ya dibiarkan gitu ya. Kalau barang disebar lah ini namanya matruhan dibiarkan binilahi kelawan idine Gusti Allah. Jadi kemudian ketika setelah itu tadi kan kita sedang berbicara tentang antara lubang satu dengan lubang yang lain ya. Ada yang riwayatkan itu 7 lubang, ada yang meriwayatkan setiap roh ya jumlahnya lubangnya. Kemudian Allah memerintahkan kepada Israfil untuk meniup sangkakala ya, sangkakala kebangkitan. Maka Israfil meniup sangkakala, maka seluruh roh ya dari makhluk siapapun itu ya keluar minasur, jadi keluar dari sangkakala tersebut. Kemudian seluruh roh keluar dari sangkakala dan di sini roh-rohnya ya, roh-rohnya orang mukmin itu seperti cahayanya lampu, sedangkan orang kafir, orang munafik itu seperti koheh. Koheh itu kan nanah itu ya, nanah itu kan seolah-olah kayak ada kalau nanah itu kayak kuning hijau itu kan seolah-olah kayak sinar tapi enggak ada sinarnya gitu ya. Kayak cahaya tapi bercahaya tapi enggak ada cahayanya gitu ya. Nah itu namanya mislu koih ya. Kemudian Allah berfirman wa izzati, demi keagunganku, demi keluhuranku, aku adalah Allah penguasa alam semesta. Saya akan memasukkan setiap roh kepada jasadnya ketika di dunia. Jadi jasad kita ini nanti yang akan dimasuki roh kita juga ketika besok di yaumul kiamah atau di hari kebangkitan. Maka tidak mungkin akan ketuker gitu ya, ketuker tidak mungkin. Fayah ruju jasadul khalaik minal ardi kamil. Dan semuanya roh itu akan semua roh yang masuk ke dalam tubuh tadi semuanya kemudian menjadikan jasad tersebut semuanya hidup ya, semuanya hidup dibiarkan gitu ya, matruhan hayan. Jadi kok diklemprak kayak ini ya. Fa idza kharaja mongko nalikane metu sapa al khalaiku para makhluk minal ardi sangking bumi yursilu mongko melepaskan sinten Allah Gusti Allah naron ing geni min aktoril ardi sangking wilayah bumi, daerah bumi, sangking hamparannya bumi, minal masyariki sangking wetan ilal maghribi tumeka kulon. Waya suku lan giring ha ing nar sopal malaikatu malaikat wahya hale utawi malaikat tajma'u iku ngumpulake sapa malaikat al khalaika ing makhluk ilal masyari marang padang masyar. Wahya utai nar saja ya. Watu uridu lan nyodoraken sapa apa nar al khalaika ing makhluk alallahi ing atase Gusti Allah wa hada lan utawi iki makna faidahum minal ajdathi ila rabbihim yang silun. Iku maknane ayat faidahum minal ajdathi ila rabbihim yang silun. Jadi ketika manusia sudah dihidupkan maka Allah mengutus, Allah menghidupkan api, menghidupkan api dari sebelah timur menuju ke barat ini ya. Jadi seolah-olah api itu menggiring manusia agar menuju ya. Api ini digiring oleh malaikat dan malaikat api ini nanti akan menjadikan orang berkumpul ya sampai kepada padang mahsyar. Karena takut api sehingga mereka berkumpul menuju kepada tempat yang disediakan yaitu padang mahsyar. Dan api tersebut menghadapkan setiap makhluk kepada Allah. Ini monggo sudah di padang mahsyar seperti itu. Ini yang makna dari faidahum minal jiddati ila rabbihim yang silun.
Nah, terus bagaimana kisah selanjutnya ketika orang sudah di padang mahsyar nanti, sudah dihidupkan tadi, sudah digiring kepada mahsyar, apa yang mereka lakukan, apa yang terjadi, nanti kita akan lanjutkan pada kajian selanjutnya. Demikian yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Semoga kita Ramadan ini menjadi Ramadan yang penuh dengan ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.